Fàilte gu seachdain eile ann am Beatha Sgrìobhadair Gàidhlig. An t-seachdain-sa tha mi a' meòrachadh air ciamar as urrainn dhut ùine a lorg airson sgrìobhadh, rud nach eil furasta. 'S e seachdain às an àbhaist a tha air a bhith agam, anns an t-seagh 's nach robh agam ri bhith anns an oifis, oir tha obair làitheil agam cuideachd, pàirt-ùine, agus cha robh mi anns an oifis ach aon latha an t-seachdain-sa, ri linn làithean saora na Càisge, agus an ath-sheachdain cuideachd, cha bhi agam ris an obair làitheil a dhèanamh. Agus tha sin a' ciallachadh gu bheil barrachd ùine agam a bhith a' sgrìobhadh, 's a bhith a' leughadh, agus a bhith dìreach a' dèanamh na rudan nach eil mi a tha mi air latha obrach, àbhaisteach, latha obrach, mar gum biodh àbhaisteach, tha mi a' fighe an sgrìobhadh cruthachail timcheall air an obair a tha pàighte, às a bheil mi a' faighinn cosnadh. Agus mar sin, tha an t-seachdain seo air còrdadh rium gu mòr, dìreach gu bheil ùine agam a bhith a' sgrìobhadh. Tha mi eòlach air cuid de sgrìobhadairean a tha uabhasach cruaidh orra fhèin, air neo tha iad air routine a lorg a tha ag obair dhaibh agus tha iad a' cumail ris gu dìleas, gu bheil iad ag èirigh tràth sa mhadainn 's a' sgrìobhadh 1,000 facal 's an uair sin a' dèanamh is bidh dè tha romhpa san a' chòrr den latha. Chan ann mar sin a tha mise a' sgrìobhadh, cha do lorg mi riamh routine cho cunbhalach sin. Agus mar sin, ma tha ceòlraidh timcheall orm, ma tha mi a' faireachdainn gu bheil mi ann an sunnd a bhith a' sgrìobhadh, bidh mi a' sgrìobhadh tòrr, agus mura h-eil mòran a' tighinn thugam, cha bhi mi a' sgrìobhadh ach glè bheag. Agus tha sin ag obair gu ceart gu leòr. Ach 's dòcha nach eil mi dìcheallach gu leòr, nach d' fhuair mi fhathast patron a tha ceadaicheil dhomh a h-uile rud a dhèanamh agus a bhith ag obair cuideachd. Agus anns a' Bheurla cuideachd, tha tòrr sgrìobhadairean Beurla, daoine gu math soirbheachail, ach chan eil iad a' reic gu leòr, leabhraichean gu leòr gun a bhith a' dèanamh obair eile, agus tha tòrr sgrìobhadairean fiù 's anns a' Bheurla agus ann an cànanan eile, aig a bheil obair làitheil, air neo tha iad a' teagasg, no tha iad a' dèanamh rudan eile a bharrachd air a bhith a' sgrìobhadh na leabhraichean aca fhèin. Chan eil mi eòlach air sgrìobhadair Gàidhlig nach eil a' dèanamh dad ach sgrìobhadh. Is dòcha gu bheil mi ceàrr mu dheidhinn sin. So, sin mar a tha an t-seachdain seo air a bhith agam, tha mi air a bhith a' sgrìobhadh rud beag rosg agus ag eadar-theangachadh agus a' coimhead air an dràma, tha mi fhìn agus dithis eile gu bhith a' sgrìobhadh an dràma seo còmhla agus bidh mi a' cantainn barrachd mu dheidhinn sin fhad 's a tha sinn ag obair air, agus 's e sin dòigh-obrach gu tur eadar-dhealaichte cuideachd. Ach ged a thuirt mi nach sgrìobh mi mòran mura h-eil mi a' faireachdainn gu bheil dad a' tighinn thugam. A dh'aindeoin sin, bidh mi a' feuchainn a h-uile latha ri rudeigin feumail a dhèanamh. Mas e, is dòcha gur e rud a thaobh rianachd a th' ann, a thaobh margaidheachd, a thaobh a bhith ag innse do dhaoine mu na leabhraichean agam, a thaobh deasachadh na làraich-lìn agam. Air neo rudan practaigeach, mar eisimpleir, tha sinn dìreach seachad air deireadh na bliadhna ionmhais agus ma tha thu a' sgrìobhadh agus ag obair air do cheann fhèin, feumaidh tu deireadh ris a h-uile rud a thaobh cìsean agus airgead agus rudan mar sin, agus feumaidh tu smachd a chumail air sin. Agus mar sin, tha mi a' toirt orm fhìn rud feumail a dhèanamh a h-uile latha. Agus mas urrainn dhomh latha air fad a thoirt seachad a' sgrìobhadh, uill, tha sin a' còrdadh rium nas fheàrr na rud sam bith eile. Tha Mar a thuirt mi, tha an dà sheachdain agam saor cuideachd agus tha an t-uabhas air an liosta agam, rudan a tha mi a' cur romham a dhèanamh anns an t-seachdain sin. A thaobh pìos dràma, pìos leis an triùir againn agus pìos eile air am bi mi ag obair leam fhìn. Agus cuideachd coimhead a-rithist air ficsean sa Bheurla. Agus a bharrachd air sin, tha am murt-sgeul a' feitheamh. Cha bhi mi a' tilleadh thuige tric gu leòr, ach tha sin fhathast agam ri bhith ag obair air. Rud eile a bhios a' tachairt, air an 20mh latha den Ghiblean, bidh sinn a' dèanamh tachartas an seo ann an Dùn Èideann airson Am Balach Beag ag Èisteachd aig Dorsan a chur air bhog. Tha fios agam, tha sinn air a chur air bhog ann an Glaschu, ach chan eil sinn air dad a dhèanamh an seo ann an Dùn Èideann fhathast, agus bidh sinn a' dèanamh sin air an 20mh latha den Ghiblean, agus bidh mi a' sgaoileadh fiosrachadh mu dheidhinn sin an ath sheachdain cuideachd. So, tha mi an dòchas gum bi daoine nach d' fhuair cothrom tighinn gu Aye Write, gun tig iadsan a cheannach an leabhar ann an Dùn Èideann. Agus feumaidh mi an làrach-lìn agam ùrachadh cuideachd airson an leabhar a chur air, agus ceanglaichean gu Comhairle nan Leabhraichean far am bi an leabhar ga reic. Ach sin obraichean son na seachdain a tha romham, agus tòrr ùine agam a bhith a' sgrìobhadh, agus 's e luxury a tha sin, oir anns an t-seachdain às dèidh sin air ais air an obair làitheil, well, ceithir làithean anns an t-seachdain co-dhiù. Agus gus am faic mi a-rithist sibh an ath sheachdain, mar sin leibh.